Aja kalem. Apa? Inggih, Ratu para pamirsa makasareng sami. Inggihan kawéntenan pangastawanipun Sang Arjuna. Ulung, ulung mawasta puput. Sinat waran paramarta siwa. Raris kacawisan Ida, Ida Sang Hyang Pramesti. Anak Inggihan daging pangandikan. Ning, ning pianak bapa Déwa suba tau kuda. Abimatan temuan kabeh. Tekening pangacep jenenge, pagehang pesan yen jeneng makejang pang sida pun kepanggihan dewa. Anak panganon Jani ada lantas marupa pasuécan bapané, kinerakan déwané. Jadwal wini ampun sareng. Sing ngenakelin. Wah, kawisésan sané dahat ing ini marupa panah itu. Iya. Sapa sira? Pasupati sastra. Sing ngenakelin. Wah, panah Pasupati ané suba kasengguh. Tuak tuak itu yén tuakané sing lautang, lautang, cingakin, cingakin. Wawasi Sang Hyang Iswara. Inggih. Risampuné kadi asapunika raris daging pangandikan Ida, Ida Batara Siwa. Mijil.